מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ז עמוד ב'. די גמרא האט פארציילט מעשות פון כהנים וואס זיי האבן אביוזד זייער פאזישן, זיי האבן געשלאגן כלל ישראל, זיי האבן גערעדט שלעכטס אויף כלל ישראל, אזעלכע וואס האבן געשריבן שלעכטע בריוון אויף אידן, כהנים וואס האבן צוגענומען עורות פון אנדערע כהנים, איז די גמרא גייט ווייטער פארציילן אזעלכע סארט מעשות. לאמיר אנהייבן 11 שורות פון אונטן דף נ"ז עמוד א'. תנו רבנן, ארבעה צווחות צווחה העזרה, פיר שרייען האט די עזרה געשריגן, צוויי פון זיי זענען געווען פאר מענטשן וואס די עזרה האט געוואלט פטור ווערן דערפון, און צוויי פון זיי געווען פארקערט, גוטע זאכן וואס די עזרה האט געשריגן אויף מענטשן. די גמרא דערציילט אזוי, ראשונה די ערשטע זאך איז, צאו מכאן בני עלי, גייטס ארויס פון דא בני עלי, די קינדער פון עלי, ווען די יולדת זענען געקומען צו זיי, זיי האבן געוואלט ברענגען זייער קרבנות, האבן זיי אפגעשטופט, נישט היינט, מארגן, איבערמארגן, ס'איז יא דא צייט, ס'איז נישט דא צייט. איז דורך דעם וואס די פרויען האבן נישט געקענט זיין מיט זייערע מענער, איז כאילו קוקט עס די תורה אן, כאילו שיטמא היכל ה' שטמאו היכל השם, זיי האבן מטמא געווען היכל השם. דאס איז געווען די ערשטע צווחה וואס די עזרה האט געשריגן גייטס ארויס בני עלי, איך וויל ענק נישט האבן. ועוד צווחה נאך א שריי געווען, צא מכאן יששכר איש כפר ברקאי, יששכר איש כפר ברקאי גיי ארויס פון דא. וואס האט ער געטון? שמכבד את עצמו האט זיך אליינס מכבד געווען, ומחלל קדשי שמים, ער האט מחלל געווען קדשי שמים, פארוואס? וואס האט ער געטון? דהוה כריך ידיה בשיראי. האט איינגעוויקלט זיינע הענט אין הענטשקעס פון זיידן, דאס הייסט ער האט גענומען עפעס א טיכל אדער הענטשקע וואס ער האט נאר געלייגט אויף זיינע הענט, א זאך פון זיידן, און מיט דעם האט ער געמאכט די עבודה. איז געזאגט פאר יעדעם איינעם האט ער געזאגט, איך מיין עס לטובת די עבודה, ס'פאסט פאר די עבודה, זאל זיין א כבוד'יגע זאך, זאל זיין פון זיידן, זאל זיין שיין, און באמת האט ער זיך געמיינט, ער האט זיך געעקלט פון די פלייש, פונעם בלוט, האט ער געוואלט עפעס אויפטון אויף זיך עס זאל נישט ווערן שמוציג. ועביד עבודה און אזוי האט ער געמאכט די עבודה. ועוד צווחה העזרה נאך א שריי האט די עזרה געגעבן וואס דאס איז יעצט געווען לטובה, שאו שערים ראשיכם, עפענטס ענקערע טויערן, ויכנס ישמעאל בן פרחיה, ישמעאל בן פרחיה זאל אריין קומען תלמידו של פנחס, דער תלמיד פון פנחס, פנחס בן אלעזר, דאס הייסט מען האט אים געגעבן א שיינע טיטל, ער איז געווען אזא חשוב'ער מענטש, קום אריין דיך וויל איך האבן דא, וישמש בכהונה גדולה, און איך וויל זאלסט משמש זיין בכהונה גדולה. הגם פריער האט מען דערציילט אין די פריערדיגע עמוד אז אוי לו האט מען געזאגט אוי לי מבית ישמעאל בן פרחיה, אז מען דערציילט דארטן אוי לי מאגרופן, זיי האבן געשלאגן מענטשן, איז ווי די מפרשים זענען מסביר אז ער אליינס ער איז געווען א כשר'ער מענטש, ער איז געווען א גוטער כהן גדול, זיינע קינדער זיי האבן נישט געטויגט, וועגן דעם האט די עזרה געדארפט שרייען, ער, ער קום אריין, דו ביסט אקעי, דיינע קינדער נישט, אבער דו אליינס דו ביסט יא אקעי. ועוד צווחה העזרה נאך א שריי האט די עזרה געגעבן, שאו שערים ראשיכם ויכנס יוחנן בן נבאי, תלמידו של פונקאי, אז יוחנן בן נבאי, דער תלמיד פון פונקאי, ער זאל אריינקומען, וימלא כריסו מקדשי שמים, און ער זאל עסן דא פון די קדשי שמים פון די קרבנות. ווי די מפרשים זענען מפרש, דא שטייט תלמידו של פונקאי, איז ווער דאס איז געווען ווייסט מען נישט, פריער האט מען עס גערופן תלמידו של פנחס, פנחס בן אלעזר, ס'איז א שיינע טיטל, דא איז סתם בן פונקאי, קען זיין אז דאס איז געווען יוחנן כהן גדול וואס סוף ימיו איז ער געווארן א צדוקי, איז וועגן דעם האט מען נישט געוואלט געבן דעם טיטל בן פנחס, ווייל למעשה ער איז אפגעפארן ביי די סוף ימיו, וועגן דעם אבער בשעת מעשה ווען ער איז געווען יונג האט מען אים נאך געגעבן, איז ער געווען א חשוב'ער מענטש, איז די עזרה געשריגן אויף אים, ויכנס יוחנן בן נבאי, ער זאל אריינקומען, וימלא כריסו מקדשי שמים, און זאל עסן דא פון די קרבנות. אמרו עליו על יוחנן בן נבאי, האט מען געזאגט אויף יוחנן בן נבאי, שהיה אוכל ג' מאות עגלים, האט ער געגעסן 300 קעלבער, ושותה ג' מאות גרבי יין, געטרינקען 300 פעסער פון וויין, ואוכל ארבעים סאה גוזלות בקינוח סעודה, און פאר דעזערט האט ער געגעסן ארבעים סאה פון פייגלעך, דאס הייסט אלעס קרבנות וואס ער האט געגעסן. ווי די מפרשים זאגן ס'מיינט נישט דווקא אז ער אליינס האט געגעסן, נאר ער מיט זיין משפחה, ווי רש"י זאגט ער האט געהאט א גרויסע משפחה אלע זענען געווען כהנים, איז דארטן איז די סעודה איז געווען אזא ריזיגע עולם, סאו אזא גרויסע אזוי סאך קוואנטיטי איז ער געגאנגען אזוי פון די קרבנות. אמרו האט מען געזאגט כל ימיו של יוחנן בן נבאי לא נמצא נותר במקדש, ווילאנג ער איז געווען דארטן די כהן גדול איז נישט געווען קיין נותר, זיין משפחה איז געווען אזוי גרויס, איז די אלע קרבנות וואס איז אריינגעקומען, אלע מנחות, צו עס איז געווען גוזלות, פייגלעך, אלעס וואס זאלן אריינקומען האבן זיי געגעסן, סאו עס איז נישט געווען קיין נותר. פרעגט די גמרא מאי סלקא ביה ביששכר איש כפר ברקאי, וואס איז געווען למעשה די סוף פון די יששכר איש כפר ברקאי וואס ער האט געלייגט די זיידענע הענטשקעס אויף זיינע הענט, וואס איז געווען זיין סוף? ער האט געטון א עוולה, ער האט אנגעטון עפעס א זיידענע הענטשקע, וואס ערשטנס איז א חציצה, צווייטנס איז א בזיון, אז דו גייסט זאגן דו ווילסט נישט אנרירן קיין קדשים, דו עקלסט דיך דערפון, וואס איז געווען זיין סוף? זאגט די גמרא אמרי. דערציילט די גמרא אזוי, מלכא ומלכתא הוו יתבי, די קעניג מיט די קעניגין זענען געזעסן צוזאמען, מלכא אמר גדיא יעי, דער מלך ער האט געטענה'ט, גדיא, א גדי, א ציגעלע, דאס איז אסאך חשוב'ער, דאס איז בעסער, עס איז חשוב'ער, דאס איז א חשוב'ע זאך. ומלכתא אמרה, די קווין, די קעניגין, זי האט געזאגט, אימרא יעי, א כבש, א שעפעלע, דאס איז בעסער. סאו די קעניג מיט די קעניגין האבן געהאט א ארגומענט צווישן זיך, וואס איז בעסער, איז בעסער א גדי, א ציגעלע, אדער א שעפעלע, וואס איז וואס איז בעסער, וואס איז חשוב'ער, וואס וואס די טעם וואס איז בעסער דערפון, דאס איז געווען זייער דיסקאשען. אמרי האבן זיי געזאגט איינער צום צווייטן, מאן מוכיח, לאמיר פרעגן, וועם קען מען גיין פרעגן, ווער וועט וויסן וואס איז בעסער, א גדי אדער א כבש? האבן זיי געזאגט, ווייסט וואס, כהן גדול, לאמיר גיין פרעגן די כהן גדול, דקא מסי קרבנות כל יומא, ער ברענגט דאך קרבנות א גאנצן צייט, ער זעט דאך, ער עסט דאך עס די קרבנות, האט ער עקספיריענס וואס מיינט גדי, וואס איז כבש, ער ווייסט וואס, ער איז א מומחה אין דעם, לאמיר אים גיין פרעגן, און מיר גייען זען וואס ער זאגט. אתא איהו, געקומען דער יששכר איש כפר ברקאי, האט מען אים גערופן, אחזיה בידיה, האט ער זיך אזוי ביליג געמאכט מיט זיינע הענט, האט ער געמאכט עפעס אזוי, ער האט ער האט געמאכט חוזק פון דעם גאנצן נושא. האט ער געזאגט, און האט זיי געענטפערט, אי גדיא יעי, אויב א גדי האלט עס וואלט געווען בעסער, יתיב לתמידא, מען זעט דאך פאר די קרבן תמיד האט מען געגעבן א כבש. האט מען געברענגט א שעפעלע, פארוואס האט מען נישט געברענגט א גדי? האט ער געזאגט צו זיי, זעסטו דאך פון דא, פון דעם וואס מען ברענגט יעדן טאג צוויי מאל א טאג די קרבן תמיד, און מען ברענגט עס אייביג פון א שעפעלע, זעסטו אז שעפעלעך זענען בעסער. מיט דעם וואס די מלכה האט געזאגט אז שעפעלעך זענען בעסער, זי איז גערעכט, דו קעניג ביסט פאלש. אבער ער האט עס געזאגט אין אזא וועג וואס ער האט געמאכט ליצנות פון זיי, בלשון צחוק זאגט רש"י. איז אמר מלכא האט דער קעניג געזאגט, הואיל ולא הוה ליה אימתא דמלכותא, ווייל דו האסט נישט געהאט, דו האסט נישט אכטונג געגעבן, דו האסט נישט געהאט אימת המלכות, האסט נישט גערעדט בכבוד'יג, נפסוק לימיניה דארף מען אפהאקן דיין רעכטע האנט. יהב שוחד, איז געגאנגען דער מענטש וואס האט געדארפט אראפנעמען זיין האנט, איז דער יששכר האט אים געגעבן שוחד, ופסקה לשמאליה, האט ער געבעטן, נעם נישט אפ מיין רעכטע האנט, נעם אפ מיין לינקע האנט, דאס קען איך, איך האב נישט קיין ברירה, עפעס מוז מען טון, אבער דא האסטו שוחד, האק אפ מיין לינקע האנט. שמע מלכא האט דער קעניג געהערט דערפון, ופסקה לימיניה, האט ער געזאגט ניין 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 ניין, איך האב געזאגט די רעכטע האנט, סאו די רעכטע האנט זאל עס זיין, מ'האט אראפגענומען דיין לינקע האנט, דאס האב איך נישט געבעטן, יעצט דארפסטו אפהאקן, גענומען דעם שליח, געבעטן דו האק יעצט אפ זיין רעכטע האנט. אמר רב יוסף, אויף דעם האט רב יוסף געזאגט, בריך רחמנא געלויבט איז דער אייבערשטער, דאשקליה ליששכר איש כפר ברקאי, וואס ער האט גענומען דעם יששכר איש כפר ברקאי, למטרפתיה מיניה, אז וואס אז אייבערשטער האט נקמה גענומען פון אים, נישט נקמה, האט אים אפגעצאלט אויף דער וועלט דעם פרייז וואס ס'קומט זיך אים, דו האסט געמיינט דו קענסט ארום גיין עס מאכן, מאכסט חוזק פון די עבודה, דו עקלסט דיך פון קרבנות, און דו גייסט אנטון אזא אזענע זאך, איז דיין שטראף איז געווען מיט קרבנות רוב קרבנות, אדער נישט רוב, די אלע עבודות וואס מען געדארפט טון, די שחיטה, זריקה, אלעס געדארפט זיין מיט די רעכטע האנט, איז דו מאכסט חוזק, און דו טוסט דיך אן עפעס אזא אזענע זאך מיט דיין האנט, דיין שטראף איז אז מען דארף אפנעמען דיין רעכטע האנט. בהאי עלמא, אז עס קען דער אייבערשטער גענומען פון אים נקמה פון די אויף די וועלט. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, יששכר איש כפר ברקאי, לא תנא מתניתין, ער איז נישט געווען איינער וואס האט געקענט משניות אפילו, דאס הייסט, מען האט אים דא געפרעגט, וואס איז חשוב'ער, איז עס חשוב'ער א גדי, אדער איז חשוב'ער א כבש? איז ער געגאנגען און געזאגט, אה, דו זעסט קרבן תמיד, מען האט עס געברענגט צוויי מאל א טאג, מען האט עס געברענגט פון א כבש, זעסטו פון דעם אז כבשים, שעפעלעך זיי זענען מער חשוב. זאגט ער אפילו קיין משנה האט נישט געקענט, פארוואס דתנן אונז האבן געלערנט, רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט, כבשים קודמים לעזים בכל מקום, אין די גאנצע תורה, יעדעס מאל ווען די תורה ברענגט מיר כבשים מיט עזים, דאס הייסט איך האב דא זיבן פארשידענע פסוקים, וואס יעדעס מאל שטייט אין פסוק ערשט כבשים און שפעטער שטייט עזים. יעצט יכול איך וואלט קען מיינען מפני שמובחרין במינן, כ'וואלט קען מיינען דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר ערשט כבשים, ווייל כבשים איז עפעס חשוב'ער, ס'איז עפעס בעסער דערפון, וועגן דעם אייביג די סדר פון הפסוקים איז, ערשט שטייט כבש און שפעטער שטייט עזים, תלמוד לומר, אויף דעם שטייט אין פסוק לגבי חטאת, אם כבש יביא קרבנו, ערשט שטייט לגבי חטאת אז א מענטש ברענגט עס פון שעיר עזים, און שפעטער שטייט ואם כבש יביא, ערשט האסטו די אפשן קענסט ברענגען פון א עזים, פון א ציגעלע, אז דו ווילסט קענסטו עס אויך ברענגען פון כבשים. מלמד לערן איך ארויס פון דעם ששניהם שקולין כאחד, אז ביידע זענען די זעלבע, עס איז נישטא קיין, די תורה האט נישט קיין חילוק צווישן א כבש, עזים, ביידע האבן די זעלבע הלכה, ביידע האבן די זעלבע חשוב'קייט, עס איז נישטא עפעס איינס איז מער חשוב ווי די אנדערע. איז זאגט ער, זאגט רבי שמעון, אז וואלט ער געקענט, זאגט רב אשי, אז וואלט ער געקענט אביסל משניות, וואלט געקענט אביסל פסוקים, וואלט ער געזען אז די תורה מאכט בכלל נישט קיין חילוק נישט צווישן א כבש, נישט צווישן עזים, ווייל דאס זענען די זעלבע זאך, זיי האבן די זעלבע חשיבות, די זעלבע געשמאק אין זיך, וועגן דעם איז נישטא איינס וואס איז חשוב'ער ווי די אנדערע. רבינא אמר, רבינא זאגט אפילו מקרא נמי לא קרא, אפילו פסוקים האט ער נישט געקענט, דכתיב, ווייל אין פסוק שטייט לגבי שלמים, אם כבש, ערשט שטייט אז דו ווילסט ברענגען עסטו ברענגען פון א כבש, און שפעטער שטייט אם עז, אז דו ווילסט קענסטו עס ברענגען פון א עז. איז אי בעי כבש ליתי, אי בעי עז ליתי, די תורה זאגט דיר קלאר, סאו די די וועג ווי מען האט עס געברענגט איז דא א שטיקל חילוק הלכות, האט די תורה געזאגט אז דו ווילסט עס ברענגען אם כבש, טו אזוי, אם עז קענסטו טון אזוי. זע איך פון דא פון די פסוקים קלאר אז בעצם איז נישטא קיין שום חילוק צווישן א כבש, א עז, א ציגעלע, א שעפעלע, עס איז אלעס די זעלבע זאך. די תורה געבט דיך א אפשן, ווילסט עס ברענגען קענסטו ברענגען אזוי, ווילסט ברענגען א חטאת ברענג עס פון דעם, דאס לגבי שלמים, ווילסט ברענגען שלמים פון דעם ברענג עס אזוי, סאו מען זעט די תורה מאכט נישט קיין חילוק פון דעם. עס וואלט געזאגט אפילו וואלט ער געקענט אביסל פסוקים וואלט ער פארשטאנען וויאזוי צו ענטפערן פאר די קעניג מיט די קעניגין. מיט דעם ענדיגט מען דעם פערדן פרק, הדרן עלך מקום שנהגו וסליקא לה פסח ראשון. הייסט האבן געענדיגט דא דעם פערדן פרק, וואס יעצט הייבט זיך אן בעצם א נייע פרישע, לאמיר זאגן א צווייטע מסכתא, תמיד נשחט, אלעס פון קרבנות, קרבן פסח, דאס איז בעצם געווען איין חלק פון מסכת פסחים, יעצט גייען מיר אם ירצה השם אנהייבן דעם צווייטן חלק פון מסכת פסחים.